İyice kurumuş mu aşkım? Kurumuş aşkım, kurumuş. Sen onu bana ver de şunları tekrar bir yıkayıver. Yıkayayım aşkım ha. Seyfi! Sana diyorum Seyfi lan. Oturdun kaldın orada öyle. Gel de bir yardım et gari. Ya ana çok etkilendim doktorun civanı. Bu hippi çocuklar da gitti ya, onlara da can sıkıldı. Ağzını bıçak açmıyor bir saattir. Ben bir yanına gideyim de bakalım. Hadi bir bak gari. Aman. Doktorum, bak üzme artık kendini. Benim de yüreğimi dağılıyor. Bak, sağ söz. Ellerimle tamir edeceğim ben onu. Böyle yepis yeni boyayacağım, kıpkıcır yapacağım. Böyle rengarenk süslemeler, çıkartmalar da yapıştırırım. Yeter ki sen bana ne istediğini söyle, ha? Ben hepsini yaparım. Yapamam mı? Yaparım. Ha? Kızım. Yakıp yıkması kolaydır ama yapması kolay değildir. Emek ister, alın teri ister, göz nuru ister. Onlar alın terinden, göz nurundan ne anlar Fatma Ana? Allah onları bildiği gibi yapsın. Aynısını bize yaptıklarını misli hatta başlarına gelsin. Allah'a havale ediyorum. Amin inşallah. Oo, size diyorsun Sırrı, Seyfi. Ne diyorsunuz orada öyle ha? Horlarda öyle çöktünüz kaldınız. Yak gibi oturup durun gari. Ağlayın lan. Ağlayın, sızlayın, yanın yakılın. Lan! Onların istediği de zaten bu. Sizin bu haliniz var ya, görseler zil takıp oynarlar gari. Hah! Kız! Doktorum, bak buraların en civan mert, en delikanlı adamı toprağımla. Yengelerin en güzeli, en temiz kalplisi Gonca geliyor. Biz el ele verdik mi yepis yeni yaparız buraları, ha? Haydi gül biraz, ne olur. Ah. Hoş geldiniz, hoş geldin toprağım. İyi var doktorum. Ya içine kapandı mı kapandı. Ağzını bıçak açmıyor vallahi. Aman vallahi böyle işte. Seyfidir bu. Neyse yarıdır değil mi ama? Hayırdır siz neden geldiniz bak ya? Size bir şey söylemeye geldik. Söylüyorum. Söyle. Biz evleniyoruz. Oldu valla. Allah aşkım. Oldu ya. Anam. Oh. Doktorum. Bak sonunda başardın. Toprağımla Gonca yengem evleniyor. Sen 17 kıta, 77 ülkede böyle büyük bir aşk gördün mü? Ha? Başardın doktorum. Evlen. Ha? Evli. Toprakla Gonca evlenir. Evleniyor ya. Kızım. Sayende. Allah! Vız gider, tırıs gider zalimlerin yaptıkları. Allah'ım. Adamı nasıl? Adamı nasıl tebrik ederim. Ah pembe. İşte böyle cevap verilir kötülüklere. Fırsat mı fırsat, sarılmaya devam. Kraliçem! Ama Hüsnü, Allah